Voice of Nagaland News te apni khan ke sob ke swagat kuri ase. Viewers khan, on May 22, that is on Thursday, ekta ongoing high secondary student ekta tuition ja homoi te unknown manu khan para tai ke abduct kuri kena lui jaise koina etu ami khan khobor pa ase. Aro apni khan para jani thaka nishina ajikali ami khan etu laga cases laga opor te speculation bishi dikhi pa ase. Aro etu laga opor te alag alag moikhan laga social media platform khan te hoile bi, alag alag media channels khan te hoile bi etu la khobor toh apni khan pai kena thakibo. Hoile bi aji yate ami khan victim laga baba ke kotha kurise. Aro victim la baba para on that fateful day, date 22 te, Thursday te, etu incident tu kinaka occur kuri na tai laga bacha tu experience kurise. Tai la baba para Voice of Nagaland News ke through telephonic conversation ami khan ke update janai dise. To viewers khan, etu telephonic conversation laga opor te ami khan sai sabo. Hello sir, Voice of Nagaland News ke time dia karne apni ke bishi thanks janai dia ase sir. Acha sir, ajikali ami khan hunibo pari thaka aro social media aro news channel te bishi apni laga bacha laga kidnap case laga etu laga bishi hunibo pari ase. To sir, etu incident tu issue koile tu ami khan dikhi pa tu aro ami khan WhatsApp khan te hoile bi alag social media te janibo para tu last Thursday, which is on date 22 hua la ase koina etu ami khan hunibo pari ase. To apni etu issue laga opor te kinaka incident tu occur hoise etu la din te on that fateful day olop highlight kurina janai dibo sir. Okay, thank you, Voice of Nagaland. To ami bi etu laga dusra channel kiba kibi efale efale rumors bishi jai ase, etu para ekbar etu clear kuribo koi kena enika kobo, etu laga real story tu. Hoi, ami la bacha tu etu bi, on that fateful day, 22 Thursday te, tai laga tuition around 3:30 para ghor para move out kurise tuition center te. Acha sir. To ja time te tuition center na pungchi kena adha rasta para tai koa toh hoile piche para ekjon para ahi kena tai la muk bon dhuri kena tate auto ready te tate auto te thakai kena bitor te auto te loi jaise koise. Aro auto bitor te duita manu thakise koise, ekta piche te, ekta toh steering dhuri kena. To tai ke tate auto te halia logo logo gari toh start kuri kena olaise. To ola toh hoile tai ke toh kiba dawai sniff kuribo dise na ki hoise, tai ke unconscious, manu najana hoise, matlab. Acha sir. Tai ke etu boha bi matha upor kuri kena etu side right sabo napara laga upor te eneka sai kena bohibo dise koise. Acha sir. Bacha koa toh. Acha sir. Eneka kuri kena loi toh olop time homoi te tai toh najana hoise manu kon bi. Acha. To eneka kuri kena tai sense te aha toh hoile bishi deri hoise na tai time bi najane, tai khuri thakise, khuri bi olai kena loise koise. Acha. Aro tai la school bag he ase. To tai jungle nishina tai koa toh rasta toh black topping ase, hoile bi left right jungle ase koise. Acha. Eneka jaga te. To auto to drop kuri kena jaise koise. To auto to jaise. Acha. To duijon manu to ekjon to tai laga school bag to, tuition bag to dhurise. Ekjon to tai ke collar para dhuri kena eneka age jabole tai ke to push kurise koise. Neck collar para dhuri kena na. Acha, sir. Eneka ja time te tai to mon te bhabna hoise, "Aji to ami baba ma khan, khandan manu kon bi log nakuri kena ami yate muribole ase. Etia ji hoile bi, kinaka hoile bi upai kuri kena polabole koshish kuribo," koina tai kiman takot ase, ekbar para hali kena tai laga gao ghura toh hoile kapra toh phatise koise, tai ke dhura toh. Aru etu bi chara nai. Etu para tai help kuri, tai piche piche kuri kena kapra toh khulise, lagai kena tate para tai pola shuru kurise koise. Acha, sir. Para tai toh pola toh hoile 1 ghonta upor te polaise na, tu bishi deri polaise koise, najane. Acha. Polai, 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 polai ahi kena toh tai jaga toh Dimapur te notun manu ase, colony bi eku najane. Acha. Aru kot loi jaise etu bi najane hoile ekta plain manu, etu bi scooty te bohi kena phone choi thakise koise. Acha, sir. To etu ke log kuri kena morok ekbar phone kuribo dibi koina tai ke manga toh etu ke koa toh Acha koa para tai laga aunty la number koi kena etu ke dial kuribole dise koise, aunty khan NST colony te thaka khan. Acha, sir. To enika hoi kena plane manu to para phone kuri kena etu chokora ta, ami la chokora kuntu jaga te ase, kuntu area te punchi kena ase, kun najane etu para etu phone malik para he aunty ke kotha bi chokora para koa nai. Etu phone malik para he aunty ke, "Apni khan la chokora enika enika yate ase, te pai kena ase." Enika khobor dia to aunty khan to bisari kena 3-4 ghonta hoise tai ke. To thik ase, kon jaga te ase? Enika koa to hoile Nagarajan te tate KFC. Nagarajan Junction te etu KFC dukan tate, yate bohai dibo, yate ahi kena pick up kuribi koi kena tai to etu phone kuri kena chokora ke yate bohibi de, aunty khan yate lobole ahibo koi kena chokora ke rakhi kena, ta para bi laga nai koi chokora to. Acha. Tate rakhi kena etu phone kuri dia manu to jaise. To ene 10-15 bitor te takhan la aunty para ahi kena tate para uthai kena ghor puncha to hoile almost 11. Acha. Rati enika te punchise koi kena etu khobor enika hoise koi na di khobor di ase. Acha. Acha, sir, apni koi thaka laga hisab te hoise koile to, takhan duijon manu involve thakise koise, apni la bacha ke attack kura laga te. To etu khan local thakise na non local thaka nishina ase? Apni laga bacha laga statement laga hisab te. Bacha koa hisab te to non local ase. Aro tai ke piche para thura to ekdom huge. Aro beard, mustache to nai. Hoile beard to ase koise. Acha. Olop kala, dark skin. Dark skin with beard. Acha. Acha. Sir, aro apni koa laga hisab te to apni laga bacha chemical nohoile to kiba ek powder use kuri kena tai ke unconscious kuri dise na, eni tai ke overpower kuri na tai ke physically manhandle kuri kena tai ke ena kura laga hisab ase, sir? Gari te thala time te, etu auto te thala time te. Tai chemical di tai ke unconscious kura laga koise tai to. Acha. Kiba ekta powder nohoile liquid powder nishina sniff kuribo dise eneka koise tai. Acha, powder use kurise tai ke sniff kuribole, unconscious kuribole. Acha. Sir, to hoile to, etu bacha to hoile to, apni laga bacha to hoile to newly etu Dimapur ase na apni khan kote bohe, etu bacha to? Tai la bi olop clarification kuri dibo. Tai jaga najane na koa to. Bacha to hoile Wokha para ase. Tai to class 11 te he ja ase. Etu bi hostel te porise aro olop din te to hoile 2 mahina nishina hostel te bohi kena to hoile tai laga aunty laga ghor te bohi ase. To Dimapur laga to eku tai colony khan tai kot bohi ase aro tai laga school etu laga colony para usra to aro eku najane tai. Tai ekla ke bi town te berabo nadiye. Kam thakile bi aunty khan he jai kena tai laga saman khan uthai kena diye, tai eneka bera manu bi nohoi. Acha, sir. Acha. Notun ase Dimapur te. Khali higher, Hoi, notun ase. Tai laga higher studies karne ephale ahina puri ase. Hoi, hoi, tai laga education nimite he, higher study nimite he Dimapur te ja ase. Acha. Acha. Sir, aro moi hudibo mon ja to hoile to apni khan FIR, police khan para contact kurise na kura nai, aro etu laga related te apni khan FIR lodge kurise na kura nai? To enika ase, ami khan to bacha haria to hoile ami khan sob aunty khan aro ghor manu khan khobor di kena, ghor para, konba ghor para, sob nijor laga ghor para prarthana kuri kena, bacha laga safety nimite prarthana kuri thaki kena to enika tide tin after 3-4 hours hoile bi rati te tai nijor enika ghor ahi pa to ami khan to khushi para FIR to nakuribo. Kile mane bacha to laga safety to dangor ase, etu bacha to pai jaise, ahi jaise. Etia to aro ami to Dimapur manu bi nohoi, chokra to student ase, in case FIR lodge kuribo, kitiaba kam thakibo, station te police etu questioning ahile kiba nimite matile ami khan jabo naparibo, etu laga nimite he, bacha to safety para ahise, FIR to file nakuribo, etu laga karne FIR dia nai. Acha, sir. Acha, sir, bacha laga health, apni khan bi traumatize hoi na thakibo, bacha laga mental health to hoile to kinaka ase? Apni khan counseling dia ase na, Na kinaka kuri ase bacha toh etia toh? Etia toh bacha toh ami Saturday pra loi kena Wokha te aha toh still counseling di ase. Etia bi drama di ase. Tai etu laga kisa toh kobole he mon nai. Ki hoise etu? Etu pra tai ke toh kobo nadiye. Ami khan ekdam tai etu laga kotha koile toh stammering pra eni suku pani ulai jai. Etu pra ami khan etu laga incident toh etia tak tai ke eku kobo nakobi koi kena kobo nadiye. Moi ekta kotha kobole mon ase tate. Ami etia social media khan, dusra news channel khan etu laga case nimite, ami bacha laga case nimite bishi rumor chai thaki ase. To eku kiba biya intention pra FIR lodge kora nohoi. Tai laga bacha laga mental health aro ami khan nimite bi privacy nimite he etu FIR kora nai. Etu pra aji ami bacha laga hoise, etu laga case nimite to ami khan family khan ke bi bhabi sai kena ami khan la mental, takhan to ki mental health thakibo na, bhabi morom pra etu laga case to involving my son, dusra channel khan hoile bi morom pra yate pra stop kuri dile bhal na ami etu request kuri ase. To sir, thank you so much. Apni laga valuable time Voice of Nagaland News ke time dia karne, aru we hope and pray that, like, apni laga bacha hoile bi, apni khan hoile bi traumatize hoa laga apni khan etia la time te jaldi recover kuribo dibo koina ami khan la side pra apni khan ke hoile bi, bacha ke hoile bi, apni khan ke best wishes janai di ase. Voice of Nagaland ke time dia karne, thank you, sir. To viewers khan, itu thakishe victim laga papa. Aro jani thaka nishina itu victim tu hoishe koile tu, tai tu hoile tu, etia tu juvenile ase. To under juvenile te tu hoishe koile tu, ami khan media pra tu direct kotha kuribo napare. To taila papa pra he itu statement janai dishe. Apni khan huni paishe hoile bi itu laga on that fateful day, tai May 22 Thursday te tuition ja homoi te unknown manu khan pra tai ke attack kurishe koina itu hunibo pari ase. Aro itu tai ke attack kuri kena auto te dhali kena duijon driver milai kena tahan tinjon pra tai ke undisclosed location te lui jaise koina itu ami khan hunibo pari ase. Itu laga opor te taila papa pra janai dia laga hisab tu hoishe koile tu tai ke chemical powder nishina sniff kuri di na unconscious kuri kena tai ke lui jaise koina itu ami khan hunibo pari ase. Aro itu la opor te tai hosh te aha piche te unconscious pra tai utha piche te tu tai jaga tu hoile tu since tai Dimapur te tu hoile tu tai laga higher studies khan he ahishe to Dimapur, very new to Dimapur ase koishe. To location khan tu hoile tu tai bhal pra najane aro tai tu hoile tu Dimapur laga hal chal tu najana pra tai itu laga location bi kote tai ke lui jaise itu bi tai kobo napare na, tai panic hoi ja pra tai itu enaka hoi jaise koina itu bi ami khan taila baba pra janai dise. Yate tai apni khan hunibo para nishina tai laga jaan tu bachai kena tai ke attack kura aro kidnappers khan la hath pra bachi kena Nagarjan laga KFC laga itu jaga te ahishe koishe, which is also known as a Nagarjan police point laga tate island te ahina punchi na thaka time te ekta good Samaritan pra tai ke log pai kena itu laga phone pra hi tai laga aunty khan ke contact kuri kena tai ke ahina around 11 PM te tai ke lui jaise, rescue kurishe koina itu taila papa ami khan ke update janai dishe. Yate ami khan kobo mon ja tu hoishe koile tu in regard with the FIR ami khan yate taila victim laga papa ke bi hudise. To huda laga homoi te takhan pra FIR lodge nokura tu hoishe koile tu takhan laga family tu already traumatized hoina ase. On top of that, victim laga mental health sai kena takhan aro traumatized nokuribole karne takhan FIR tu lodge kura nai koina itu bi ami khan hunibo pari ase. Aro itu laga opor te yate ami khan for the past 2-3 days ami khan sai kena jaise koile tu itu laga opor te speculation aro itu laga opor te assumption and presumption bishi hui jai ami khan dikhi paise. Hoile bi yate ami khan kobo mon ja tu hoishe koile tu kotba din te tu hoishe koile tu ami khan victim aro family laga side phale bi ami khan viewers khan hoishe koile tu kun yate ahe itu la case ekla nohoi kena alag alag case khan te bi enaka cases te ami khan moikhan fat judgment dia bi ami khan dikhi pai aro itu ami khan laga comments pra nohoishe koile tu ami khan laga action pra kotba din te victim khan ke bhal kam kuri dibole laga nohoi kena ulta family aro victim ke aro traumatize kuri kena takhan ke itu negative impact bi jai jai. To yate request kuribo mon jai thaka tu hoile tu viewers khan ke hoile bi Aro public khan ke hoile bi ami khan janai dibo mon jai thaka toh hoishe koile toh ami khan bi sob manu equally responsible thaki kena enaka time te hoile toh moikhan ekjun ekjun ke support kuri kena jaile toh etu bi bhal ase koina etu bi janai di ase. Aro whereas yate moi specifically yate ekta mention kuribo mon jai thaka toh hoishe koile toh, etu laga mohina te bi on 20 May yate Nagaland State Commission for Protection of Child Rights aro IPR laga majo te bi ekta meeting loa huni paishe. Tate clearly state kuri ase ki, tahan koa laga hisab te toh hoile toh Juvenile Justice Care and Protection Act 2015 laga hisab te hoishe koile toh mandates the protection of the children rights in all circumstances, including media coverages. Yate kotba din te ami khan dikhi paishe koile toh ami khan nijor bi kotba din te alag alag social media platform khan te enaka specially related to the juvenile cases khan te hoile bi, POCSO Act khan te hoile bi, yate clearly takhan koa laga hisab te clearly state kuri ase ki juvenile under 18 below khan toh hoile toh takhan laga information hoile bi, takhan kote puri thakile bi, takhan laga identity eku public domain te ami khan reveal kuribo napare. Aro jodi ami khan reveal kurise koile toh etu bi punishable offence ase koina takhan para bi etu update janai di ase. Toh hoile toh kotba din te hoile toh bishi bhag toh hoile toh ami khan etu khan najani kena bacha khan specially juvenile la cases te, in the cases of child abuse khan hoile bi, alag alag physical assault khan hoile bi, enaka la cases khan te toh hoishe koile toh public khan bi olop hoshiar kurina thakibo lage. Aro etu laga opor te ami khan alag alag various medias khan bi hoshiar kuri kena thakile toh hoile toh bhal ase koina etu bi ami khan apni khan ke janai di ase. To viewers khan, etu laga update etu thakishe, enaka alag alag update khan bi apni khan sai thakibi. Voice of Nagaland News, moi reporter Krizil Nguli, reporting from Chumu.